Dalam Islam saja memutus silaturahmi itu gadang dosanya. Apalagi memutus tali kekeluargaan awak, jalih awak, nenek awak sanenek, saninik. Gara-gara para bui sako jupo sako, awak kecen awak ndak saninik. Itu nuri ambo ya sili laknat Yahudi yang mengarajon bantu itu tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo sadih menangah ketika kemudian ada yang curhat. Mak, Pak, kami itu saparui, Pak. Nenek kami saparui. Tapi gara-gara sako jupo sako dikecen de pihak sabalah kami ndak saparui. Kadang-kadang menangih wak nangah cerita bantu iko. Dalam Islam saja memutus silaturahmi itu gadang dosanya. Apalagi memutus tali kekeluargaan awak, jalih awak, nenek awak sanenek, saninik. Gara-gara para bui sako jupo sako, awak kecen awak ndak saninik. Itu nuri ambo ya sili laknat Yahudi yang mengarajon bantu itu tu. Dalam adat Minang, Ranji itu jalih keturunannya. Jan gara-gara barabi sako jupo sako, wak buang nan saparui atau sajurai Jawa, wak kecen ndak sajurai, ndak kecen ndak saparui Jawa. Dan iko banyak terjadi. Ikolah kemudian ambo ingin kepada kita orang Minang, adat besi syarak bahasa di kita belah. Untuk itu, kalau betul awak saranji, saparui, sajurai, janganlah gara-gara barabi sako jupo sako, wak buang jurainya, wak kecen awak ndak sajurai atau saparui. Bangi nan tua-tua nenek-nenek awak, nenek-nenek awak beko. Sementara harato yang awak parabu yang itu adalah panarukuan orang-orang dulu. Awak mendapik aja ribui. Apalagi persoalan sako. Sekali lagi, kepada orang-orang nan memutuh jurai atau parui ndak mengecen karena barabi harato sako jupo sako nyo kecen ndak saparui jo sajurai, padahal iyo sebenarnya yo karena untuk menghilangkan ranji atau menghilangkan tali keturunan suku, maka dihilangkan suram pihak. Iko cilako iko. Iko yang Israel, Yahudi asli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.